lapopilasion ki lanket dan sa zafer la pe fer dan tout transparans. E pou sa, nou tou kone, ena enn bann prosedir etabli, ena bann norm etabli, e tou zafer pe fer dapre bann norm etabli. Azordi, dan lazourne, nou finn resevwar rapor medikal, nou apel li medico legal report, de dokter lapolis. Kot dokter lapolis finn pran an konsiderasion analiz bann spesimenn ki ti avoye laboratwar pou kapav donn enn rapor konple. Lor sa size la, kan dokter finn donn nou sa rapor la, nou finn fer enn analiz e nou finn trouve ki nou ena matier pou inkilpe bann polisie ki ti involve dan sa kes la pou enn ka de mert. Sa ki pe travers lor mwa, lor mo lafami, se mwa, avek mo lafami, avek Bondie kone, avek mo bann kamarad ki pe soutenir. Sa kantite bate ki zot bat mo garson la, 19 plas disan kaye dan so lekor. Lapolis zordi pe dir pa zot ki bat li. Me kisannla ki bat mo garson? Nam? Sorry, mo poz enpe lot kestion. Nam? Mo papa, mo sot dan simitier, mo mama sot dan simitier, li vinn bat li. Me kisannla ki bat li? Si pa zot ki bat li, kisannla ki bat li? Kisannla ki bat li? Dokter Lezis inn aprouve, ena portre, inn bate, inn touye. Me si koumsa pa vo lapenn, nou ena dokter Lezis ki gouvernman pe fer, pou nou ale. Si so sertifika pena valer, me pa vo lapenn ki gouvernman pe pey enn dimoun koumsa, pe gagn li. Parski fer otopsi, so rapor dir ou ena portre. Bann la pe dir ou, zot pa'nn bate. Sink polisie ansam, zot dir zot pa'nn bate. Kisannla ki bate? Nam, ki nou rant dan se ki bat mo garson. Sa kantite la, 19 plas disan kaye. Lame kase, lipie kase. Eski li fasil? Mo redemann zot, eski li fasil? Zordi, tou mo fami pe soufer, pe strese, pe soufer. Mo belfam ziska mo garson inn ale. Ziska zordi, li ankor lor lili. Pa kapav leve, pa kapav marse, pa kapav sot twalet, pa kapav sot saldebin. Mo'nn bizin aret travay, mo okip mo belfam. Mo enn dimoun, mo pena lemwayin pou pey enn dimoun 15 000 pou vinn okip mo belfam. Ena mwa, ena mo bann tifi, nou tou koopere. Nou fer kar, sakenn okip. Selman mo pe demann depi fer enn demars, mo demann an tes, tou polisie ki ena, sa bann polisie ki fer lanket kont sa bann polisie la, bann anketer la. Be aster mo pe fer enn demann, mwa, ki ouver enn lanket lor sa bann polisie ki fer lanket la, anketer. Ouver enn lanket lor zot. Bizin kone ki kalite lanket zot pran. Li pa lozik. Li pa lozik. Mo redemann enn apel ankor, mo demande refer enn lanket lor sa bann anketer ki fer lanket kont sa bann lapolis. Parski nou bizin kone ki kalite lanket ki done, ki kalite kes inn pas lakour, 7 bann ane. Pa enn zour, de zour, trwa zour. 7 an.